jani 27 tariko an·chingni a·dokko chalaina, nirokna, sandina, Meghalaya a·dokko nirokna dilgiparangko seokani aro basiani sal somoi ong·enga. Ian an·chingara badia dilgipako sako seokgen. Batanggimin chango na·simang nikna man·gen. An·chingni da·alo iano Baghmara-o susanggiparangni gisepo sakbri sakbonga donga. Jean sitting MLA ong·achim, ua bilsi 20 MLA ong·jok. Changsa MDC ong·jok, bilsi 25 mancha ong·jok politics-o. Indiba da·alo bini ia Baghmara-o cancel delimitation ong·a, delimitation ong·ani ja·mano ia Baghmara term gni ong·jok. Da·alo Baghmara term gni ong·ani gisepo mai dingtanganiko nikna man·a, na·simang an·tangtangan ma·sia jaksiatna nangjawa. Da·si agananggiminni aganangata, da·alo NPP sorkario bak donggipa rengchi donggipako support ka·genma, da·aloba Agartalani rebaimna support ka·gipako support ka·gen. Miksonganide, na·simang nikna man·gen, anga example-na kosa kogni mingsa mingni aganatna man·gen. An·chingni Noksulni MLA, jean Siju Rongorani MLA, Rakkam A Sangma, biaba bilsi, term sao, bilsi 5-ni gisepo, bini development-rangko na·simang nikatna man·gen. Bang·an YouTube-rango, da·ororode donuna man·ja. Bia PMGSY ramarangko, ding 22, 23-rang bia sorkari bak dongani gimin tarina man·aha. Indiba an·chingni MLA-de bilsi 20 ong·oba dingsan dongjane. Uni gimin dingtanganiko dongko niapijok. Uni gimin da mijal mangmangba anga Ronggaio meeting ka·engachim. Siju Rongora candidate-na. Ino Ronggai songko jatchiko repetgipa rama pangdingding PMGSY rama tarijok. Anga an·tang mikron tangchi nikbaa. Uni gimin anga Ronggaini manderangkoba aganbaha. Da·alo nibo na·simangni nokko songko chasongna gari jokgijabako da·alo na·songni songona gari re·bata man·jok. Ian dakgipa dilgipako na·songara galgenma, ine anga iakon aganbaengachim. Apsan dake da·alo an·ching bilsi 5 da·alo MDA sorkariko an·chingni NPP-ni dilgipa Pa CK Sangma chalaiaha. Ia bilsi 5-ni gisepo an·ching dingtang dingtang development-rangko nikna man·aha. Uni gimin da·alo apsan dake da·oba ia re·baenggipa election ja·manoba NPP-an diltaigen, NPP-an sorkariko riktaigen, uni gimin CK Sangman Chief Minister ong·taigen. Uni gimin an·ching da·alo ia an·chingni mikkango asonge dongenggipa jean NPP-ni official candidate ong·a. Hai an·chingba ia asonge dongenggipa SR Marakko an·chingba cheatgipa ong·atna, ia re·baenggipa 27 tariko changsatai na·simang sakanti na·simangni gamchatgipa vote-ko salsa mangmang polling station-na re·e, an·chingba vote-rangko on·na aro cheatgipa ong·atna. Bebe gita bia man·genchim ong·a ong·ode, anga na·simangna Bamungrisuani manderangna agana ska. Anga na·simangni MDC ong·a, local MDC ong·a. Bebe gita bia kam ka·jagenchim ong·ode anga dongane. Anga na·simangna agansoaia. Uni gimin angkoba mikkang nimina na·simang dakpabo. Maina pring antam chinga golpogrikaia, agangrikaia, uni gimin bebe gita bia dakja ong·ode anga biko agana man·aigen. Maina gipin jawabo ong·ja. Uni gimin anga na·simangna risk-koba ra·enga, ku·monganikoba on·enga, uni gimin ku·mongpabo, bakrimpabo. Bia kam ka·ja ong·ode anga biko na·ara uko dakatpaboda, iko ka·atpaboda ineba man·gen. An·chingni Baghmarani MDC gitcham baksa, Pa Milan M Sangma baksa, uamangni dol kotok sak 30-rang bata dilgiparang. Ma·giparangoni angni janggilo sepango rogipa Madam Premoti G Momin mo? G Momin, uamang aro uni gipin me·chik ripengrangba donga. Bang·a dilgiparang, jerangan local MLA baksa kamko ka·achim, uamang ua somoiode dingtanggrikachim, local MLA-na kamko ka·achim. Indiba, ia somoio uamang baksana, an·chingni GNC-ni Lington N Marak, GNC-ni South Garo Hills gimikni Youth-ni President, aroba Separate State Movement Committee-ni Chairman Alfred R Marak, Ranu N Sangma, Ako A Sangma, gipin gipin dilgiparang pilakkan ua somoi dingtangachim. Indiba iarang pilak manderang, jerangkon anga da·al salo janapengachim, NPP-o apsan kamko ka·enga. Uni gimin ian pako angni party ticket man·ani, ian Isolni skani aro namnikani ong·a ine anga chanchia aro ma·sia. Aro iarangsan ong·aigija, Baghmara constituency gimikkon ian pako bakrimani ku·monganirang namen dingtanga. Mosa Samuelni BJP-o chakataba an·chingnade blessings ong·a. Constituency-ni polling station ge·antio, songantio, manderang BJP party-ko namnikjaemingbana, BJP party-ko kusi ong·jaemingbana, uamangni bewalko, gipin state-rango daka bewalko nikemingbana, manderang bang·an ia BJP-ko ra·chakna man·jae, an·chingni NPP party-o join ka·enga. Unbaksana angni adatang kartusba chakatemingbana local MLA-ni candidate-rangkode aditako ra·angaha, uaba an·chingna namgni ong·a. Uni gimin ia somoio Nokgipa Isolni skani ong·ani gimin, anga dingtangmancha party ticket on·gipakoba, Madam Agathakoba, an·chingni a·dokni Chief Minister-koba gisik ka·tong gimikchi mitelenga. Aro ia somoio mitelan baksana, anga NPP-ni candidate ong·e, ia somoio indake mol·molna gita namnika. Development-ni bakrengsiko man·na gita an·ching sorkario donggipa ong·na gita nanga. MLA ong·genchimoba, opposition-ni MLA ong·achi, independent-ni MLA ong·achi, development-ni bakrengsiko ra·bana gita man·chongmotja. Skia man·oba man·gramaia, uia ma·siani dongoba donggramaia. Development-ni bakrengsikode ruling sorkarini MLA ong·chongmotna gita nanga. An·ching nikatenga Rongara Sijuni MLA-ko, da·sio an·chingni ka·sabegipa MDC-ba aganjok Rakkam A Sangmako. Bang·en ramako tarina gita man·aha, tari man·aha. Backward ong·batsranggipa biaprangona ramarangko tariaha. Aro unbaksana block-ko man·aha. Aro dingtang dingtang infrastructure development-rangko man·aha. Uasan ong·aigija je je biaprango Garo Hills-ni bako NPP MLA-rang dongachim, apsan development-ni bakrengsirangko man·aha. Jedake Daluni MLA, Brening A Sangma, NPP-ni MLA ong·pai, civil subdivision-koba man·jok. Aro mini stadium-rangkoba man·jok. Una agre gipin gipin development-ni bakrengsirangko, rama jal·angrangko man·aha. Uni gimin an·chingba bilsi 20-na development-ko nikjajok Baghmara constituency-o. Baghmara constituency-o bilsi 20-na development-ni bakrengsiko nikjani gisepon an·chingoba NPP-ni MLA-ko basena nanga gita anga ia somoio nikenga. Uni gimin NPP sorkari rikgen, iako songbatsegipa ge·antin aganenga, politics-ko analyze ka·gipa manderang aganenga, uigipa ma·sigiparang aganenga, aro ia NPP government rikanio, NPP-ni candidate Baghmara constituency-oba na·simangni ka·sachi chegenchim ong·ode, government-ni on·atgipa development-ni bakrengsirangko bang·en an·chingoba dakna nanggnigiparang dongani gimin, iarangko an·chingba ra·bana gita chol ong·gen. Uni gimin gisik ka·tong gimikchi, bil janggi gimikchi na·simangko mande ra·e, anga na·simangko NPP baksa bakrimchina, jedake bakrimenga, bakrimchina gita na·simangko mol·molan baksana, jemangan bakrimkujaengachim, jemangan ku·mongkujaengachim, sal dongenga, da·o sal 8 sal 9 dongenga, ia sal 8 sal 9-ni gisepo bakrimchina gita anga na·simangkoba mol·molenga. Mijal mangmango chinga Gandogreo, Me·gua a·bao roemingbana, chinga campaign ka·emingbana, meeting ka·eming re·bapilengachim. Ramao Kartusni manderang, Samuelni manderang join ka·gipako, party-ni worker-rang dongsoatgipa tingko grongemingbana nokode 12:30-sa sokejok. 12:30 sokani ja·mano noko dongsogipa Rompa Chijolni Natwarni manderang NPP join ka·na skeming rosogiparangko grongo 2 baji ong·jok. 2 bajiosa tua, pring 6 bajio chakata tuna skan man·chakjaenga indakemingbana. Salantin indakgipa obostao ga·akenga. Uni gimin indake bakrimanina Nokgipa Isolko anga mitelan baksana manderangni bakrimaniko man·aninoba anga mitelenga. Aro Bamongre polling station-oba je je manderangan NPP-o bakrimkujaengachim, bakrimpachina gita mol·molaniko agane donangenga. Sakantikon NPP-ona chinga do·ga dal·e oe donenga. Sakantian re·babo, join ka·bo, NPP-na support ka·bo, aro ki·tapni noksao sikdepe vote ka·pabo ine mol·molaniko on·e, angni agananiko dontonga, sakantikon mitela. Aro ripengrang, anga na·simangna sakkiko on·na sikenga. Da·al je biaprangchiba chinga wenenga, angni i·anggipa kakket biapchi. Anga mijal mamang Mahendraganjchi anga, uana skang anga maiba Mendipatharchi anga, una skang Tikrikilla, Raksamgre, aro dingtang dingtang Garo Hills-ni area-rangchi angaha. Gimikchin da·al NPP-ni candidate-na nambatgipa field ong·enga ine anga mikrontangchi nikna gita man·enga. Aro gimikchiko kobor ra·e nioba, gimikni agananide ian ong·aigen, NPP-an da·o re·baenggipa sorkariko rikchongmotgen, an·chingni Chief Minister Pa Conrad K Sangma ong·taigen, aroba Sattoni giminba anga aganna sikenga, Pa Sattoni field-ba Baghmarao bilongen namenga, aro anga bebe ra·a, Nokgipa Isolni ka·sachi, aro na·simang sakantini ka·sachi bia chechongmotgen. Uni gimin anga dingtangmancha na·simangkoba mol·molna sikenga. Da·al na·simang Baghmara area-o independent candidate-ko term gnina kingking seokaha. Aro opposition-o donge ba independent candidate-na pu·one jekoba aganbo an·ching nikna gita man·gen. Bang·a laprangko an·tangni area-na independent candidate-de ba opposition-o donggipa candidate ba MLA-de dakna man·ja ripengrang. Da·sio an·chingni dilgipa Pa Sengbate aganengachim, da·al Baghmara area-o jeba development-ko ia bilsi 5-ni gisepo NPP-ni sorkarini somoio ra·bae on·aha. Ia pilakkode chingni MLA, Siju Rongarani MLA Rakkam A Sangmani dabiani a·selsa Baghmaranaba ia pilak development-ni kamrang tikaha. Anga da·al angni phone-o dingtangmancha Baghmarao maimai kamrangko ia sorkarini somoio ia bilsi 5-ni gisepo sanction ka·achim, iako anga janapatna sikenga. Da·sio an·chingni dilgipa Sengbat aganahachim, indiba anga agantaina sikenga. Greater Baghmara Water Supply. Ia scheme-koba an·chingni Chief Minister Conrad K Sangma bini somoio ka·sabee Baghmarana on·ataha. Circuit House-ni gital building-koba mijao mamang an·chingni Chief Minister oprake donangaha. Gital hospital building, Baghmarani Civil Hospital-oba, iakoba an·chingni Chief Minister Baghmarani manderangna ka·sae on·ataha. New Block Office Foundation, iakoban an·chingni Chief Minister Baghmarana on·ataha. PMGSY-ni ramako Mendikgre via Karukolkoba PMGSY-ni ramako on·ataha. Residential school building-koba matchot man·aha. Aro Polytechnic College-nikoba kamrangko Gasuaparao a·bachengaha. Dimapara to Ruga PWD road-koba repair work-ko matchotaha ba a·bachengaha. Aro Dudhnoi to Rongjeng aro Rongjeng to Baghmara and Baghmara to Dalu rama, jean da·o 150 kilometer-ni rama ong·a. Ianaba center-oni an·chingni Chief Minister tangkarangko chame ra·baha. Aro crore 2400-ko center-oni an·chingni Chief Minister ka·sae ia ramana dabie ra·baha ripengrang. Ia gimikko an·chingni South Garo Hills-o niata ong·ode, bilsi 5-ni gisepo aro Baghmara area-na dingtangmancha ka·sae an·chingni Chief Minister, an·chingni NPP-ni sorkari on·ata ine an·ching nikna gita man·gen. Bebean Baghmarao chingni party-ni MLA dongja. Indiba iako chu·sokatna gipin area-ni South Garo Hills-ni MLA jerangan da·o NPP dolni ong·engachim, da·o gita Rakkam A Sangma. Aro uandake na·simangni gitcham, an·chingni gitcham MLA Pa Satto R Marak, biaban krenge proposal-rangko on·aha. Aro uni gimin da·al Baghmara area-o an·ching ia bang·a development-rangko nikna gita man·enga. Anga bebe ra·a, na·simang namnika ong·ode, na·simang ka·donga ong·ode, ambino biko MLA ong·ata ong·ode, aro bate ia bilsi 5-ni gisepo Baghmarana bia development-rangko ra·bae on·gen. An·ching opposition party-ni dilgipana kamko ka·a ong·ode, ba independent-rangna, ba gipin party, da·o gita TMC-ba ong·kan, da·o gita UDP-ba ong·kan, GNC-ba ong·kan, TMC-ba ong·kan, Congress-ba ong·kan, ia dolrangna an·ching ka·e mamingba lapko man·jawa. Maina bisongde Shillong-ode opposition-osa asonggen, aro opposition-o asongeming an·chingni Chief Minister-ming melie kam ka·na man·ja ong·ode, ba an·tangni area-na bang·a development-rangko bia chu·sokatna man·jawa. Unigimin angade an·tangde na·simangni mikkango basina nanga rakja ine bebe ra·a. Mainigimin an·ching altuprete analyze ka·na man·gen. Badia dolna on·ode, badia candidate-na on·ode, Baghmarani manderang namnamgipa development-ko man·gen. An·ching iko name aro ka·sine chanchia ong·ode, an·chingni mikkango donggipa choice namen altupretgipa ong·a. Angade na·simang sakantiko mol·molna sikenga. Da·alo chinga namgipa candidate, changgipa, sakgipa, aroba Baghmarana ka·sagipa candidate Pa Sato R Marakna official ticket-ko on·aha. Aro anga bini gitcham MLA ong·miting somoioba anga gisik ra·enga. Bia angchinaba angni MP ong·miting somoio re·baronga. Aro dingtangmancha Baghmarani manderangna kamrangko dabironga. Bini MLA ong·mitingo Shillongchiba bia re·angemingna na·simangni palo bang·a kamrangko bia dabiaha. Ua somoio biaban opposition-o dongbatani gimin, haida mitamrangko bia chu·sokatna man·a, aro mitamrangko bia chu·sokatna man·jaha. Indiba ia chang na·simangni ka·sachi bia cheangode, anga bebe ra·a bang·batakon bia chu·sokatna man·gen. Da·o Siju Rongarani MLA, an·tangni area-na bang·a development-rangko ra·baha. North Garo Hills-ni MLA-rang, Kharkutta-ni MLA, Bajengdobani MLA, Resubelparani MLA, ia pilakan bang·a development-rangko an·tangni area-na ra·bana man·aha. Maini gimin Chief Minister-ni party-ni ong·emingna, Chief Minister-chini dakchakaniko bang·beako bisong man·ahani gimin an·tangni area-ko bisong bilongen develop ka·na gita man·aha. Anga dingtangmancha na·simangni da·o ino angna memorandum segipani giminba janapna sikenga. Iano na·simangni UP school-ko na·song upgrade ka·na ba gital building-ko rikna gita ino seachim. Anga iakoba aganna sikenga ripengrang. NPP-ni ia sorkarini somoio bilsi 5-ni gisepo Garo Hills-o 2000 school-rangko, UP school aro dingtang dingtang school-rangko an·chingni sorkari renovate ka·e aro gital building-rangko tarie on·aha. Anga an·tangan bang·gipa constituency-rangchi re·angemingna ia school-rangkoba inspect ka·na man·aha. Each school-nan almost 30 lakhs-ni gita an·chingni Chief Minister ka·sae ia school-rangko gital dake rikna gita tangkarangko on·ataha. Ia project ba ia scheme-kode ia bilsina ba ia bilsi 5-na mamang ong·ja. Indiba da·o re·baenggipa gital term-oba dingtang dingtang school-rangko upgrade ka·na chanchiani donga. Aro Nokgipaini Isolni ka·sachi aro na·simang sakantini ka·sachi chinga sorkariko rikna man·a ong·ode, anga bebe ra·a da·o na·songni ia UP school-naba ia tangkarang tikken aro na·songni school-rangkoba upgrade ka·na gita government-chikon an·ching tangkarangko dabie ra·bana man·gen. Ino Krima Sobani giminba sea donga, aro ina ramarangko black topping-na na·simang dabienga. Da·ode election-ni somoi ong·ani gimin angaba ku·rachakna gita man·ja. Indiba anga iakosan aganangna sikenga. Angni man·a dipet, angni scheme-ni gita ba state-ni scheme-ni gita chinga, chingni man·a dipet na·simangna ia Krimana dakchakaniko on·na jotton ka·chongmotgen. Anga ia application-ko ra·angenga aro angni jensalo anga CM-ko gronggen, anga binaba ia application-ko on·atgen. Uni gimin dingtang dingtang janapani donga, indiba anga ia minggnikosan aganataengaha. Una agre ripengrang, anga chanchia gipin kattarangko agandapna nangjawaha. Maina state government-ni development-rangko an·ching niata ong·ode, da·al anga aganna man·enga, ka·dongprete aganna man·enga. Chinga bangbango manderangchi vote-ko apna re·a gita ong·ja. Indiba kamrango pangchake, development-o pangchake, ia bilsi 5-ni gisepo chingni sorkariara A·chik a·songni manderangna kamrangko ka·e on·ama on·ja, ramarangko tarie on·ama on·ja, school building, hospital building-rangko taridapa dongama dongja, ia pilakko mesokna man·ani ja·mansa, chinga Garo Hills-ni dingtang dingtang biaprangchi re·e, pilsatai NPP-na vote-ko am·enga ripengrang, aro da·al na·simangchiba ia apsan kattako agane, angaba angni agananiko inon matchotatgen. Chinga da·al chingni man·a dipet na·simangna kamko ka·na ine krenge, na·simangni vote-ko am·na gita, mol·molna gita chinga re·baenga. Baghmara area-o na·simangni MLA-ba NPP dolni ong·a ong·ode, dingtang dingtang development-ni kamko ra·bana gita altubatgen ine anga an·tangde nikna gita man·enga. Uni gimin anga na·simangko mol·molena sikenga, ia changsa mamangde na·simang chingni candidate-na vote-ko on·e nipabo, biko na·simang cheke nibo, aro ia bilsi 5-ni gisepo bia kam ka·ama ka·ja ia pilakko na·simang nikna gita man·gen. Angade an·tangde bilongen ka·donga, aro anga bebe ra·a chinga ia bilsi 5-o je kamrangko ka·achim, da·o re·baenggipa election-o jensalo chinga Nokgipani ka·sachi chegen, unode nambatsrange kamrangko ka·angna man·gen. Maina chingni government single party majority ong·e chinga sorkariko rikgen. Da·o chinga dingtang dingtang dolrangming bakrime kamko ka·na nangenga. Aro coalition-ko ka·ode basakobade neng·nikanirangko man·a. Unigimin chingni miksonganide NPP chu·gimik majority-ko man·eming stable government ong·e na·simangna kamko ka·ongode chinga nambate kamrangko ka·na man·gen, an·chingni ka·sabegipa Chief Minister-ba nambate kamrangko ka·na man·gen, aro na·simangni MLA-ba NPP-ni ong·a ong·ode, ia pilak a·songko rikanio, Meghalaya state-ko rikanio dal·bee bakko ra·na gita man·gen, aro na·simangni palo dingtang dingtang dabianirangkoba bia chu·sokatgen ine anga ka·donga. Unigimin anga bang·e aganjawaha, na·simang sakantiko tomtome aro chakchikbee knatimanina anga mitelna sika. Anga an·tangnaba mitelna sika, mainigimin chingni MP election-ni somairango anga gittim antichide sokna gita man·ja. Aro basakobade meeting-rangna re·baoba, Baghmaraoni aro dingtang dingtang biapchi re·baoba, haida na·songchi napakna gita anga cholrangko man·jaha. Unigimin da·alo na·simangkoba anga mitelna sika. Maina Baghmara area-ni manderang angni MP election-o 56%-ni gita angna vote ka·e angko cheataha. Unigimin angaba na·simangko mitelna sikenga. Anga iakoba kan·dike aganna sika. Chingni MP scheme-rangko chinga bilsi anti crore 5-ni gita man·rongachim. Indiba ia changde angni da·o ia MP-ni term-ode chinga bang·a MP scheme-rangko man·kujaenga. Bilsi gnide COVID-ni a·sel chinga man·jaha. Aro uni ja·manba adha installment-ko crore 2 adhanikosan anga da·ona kingking man·enga. Uako bang·a bang·gija dingtang dingtang Garo Hills-ni area-na anga on·atna jotton ka·aha. Unigimin ambino Nokgipani ka·sachi jensalo angni scheme-rang sokbagen, uno angni man·a gita na·simang maikobarang dabina sika ong·ode, na·simang angna application-ko on·atbo. Angni man·a gita angaba bang·a bang·gija MP scheme-ko na·songni area-naba tikatna sikengachim. Unigimin maikoba nangnika ong·ode, maina school-kode aro ia ramarangkode anga bebe ra·a an·ching state government-ni gita namgipa ba bang·bate tangkarangko man·bana man·gen. MP scheme-de chona chona scheme-rangkosa on·na gita man·ronga. Unigimin MP scheme-ko maikoba chonarangko nangdapa ong·ode, na·simang angna lekkarangko see on·ode namgenchim. Unigimin iako agane, anga na·simang sakantiko mol·mole, angni agananikoba inon matchotata, da·o re·baenggipa February-ni 27 tariko, na·simangni gamchatbegipa vote-ko chingni candidate Pa Sato R Marakna on·pachina ine mol·molna sika. Chingni symbol-de kitapni symbol ong·a. Unigimin kitapni symbol-o na·simangni gamchatbegipa vote-ko su·depe chingni candidate-ko na·simang cheatbo. Pilakkon mitela, Nokgipa Isol na·simang sakantinan patichina, A·chik a·song tangbangchina, pilakkon mitela.